Bann frer, bann ser de Bambou e de Flic en Flac, frer, bann ser de la kominote parwasial Saint-Sauveur Saint-Marc, bonswar. Ankor enn fwa, nou prezan, nou fidel a se randevou an se mardi de la Semaine Sainte. Nou touzour prezan pou ansam gout parol Bondie e prepar nou pou selebre Lapak. Nou ariv preske dan bi. Alor, mo invit zot nou met tou nou leker pou viv se tan de priyer ansam. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Kom dabitid, mo invit zot a nou sante, "Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon." Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini zot tou ek zot fardo, mo va tir zot dan zot kaso. Vini pou mo donn zot repo. Mo rapel zot mo lamitie, les mo dir zot enn verite, zot tou zanfan Bondie. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Mo invit zot mintnan, nou fer nou lapriyer, kom dabitid, pou demann Lespri Sin. Anou dir ansam. Bondie Papa, pandan sa letan Karem la, to pe invit nou sanz nou leker e krwar dan Levanzil. Nou pe rasanble an fami seswar pou gout to parol. Nou priye twa, anvway lalimier to Lespri lor sakenn parmi nou. Ouver nou zorey e ouver nou leker, pouki nou kapav konpran seki to oule fer nou dekouver. Ed nou konn Zezi inpe plis, pouki nou kapav swiv li sak zour dan nou lavi. Nou demann twa sa par Zezi Kri to Garson, ki vivan avek twa e avek Lespri Sin pou lesiek desiek. Amen. Nou ariv mintnan le moman pou nou ekout laparol, pou nou gout laparol ansam. Rapel zot kouma nou abitie fer, nou ekout enn premie fwa, nou tou, e answit, ekout li avek tou zot leker, epi apre nou kapav pran enn parol ou enn fraz ladan e nou partaz avek bann manm nou fami oubien nou ekrir li lor nou ti papie. Ta parole, Seigneur, est vérité, et ta loi délivrance. Levanzil Zezi Kri dapre Sin Zan. Dan sa moman la, Zezi ti pe pran so dernie repa avek so bann disip. So lespri ti boulverse. e li dir so bann disip sa temwagnaz la. Anverite, anverite, ala mo dir zot, enn parmi zot pou vann mwa. So bann disip ti bien anbarase kan Zezi pe dir zot sa. E zot koumans get zot kamarad, e zot pa ti kone kisannla ki Zezi pe koze. Pre kot Zezi, atab, ti ena sa disip ki li ti bien kontan la, Zan. Simon Pier fer li enn signal, dir li demann Zezi kisannla li pe koze. Disip la apros so latet avek Zezi e li dir Zezi, "Segner, kisannla sa?" Zezi dir li, "Sa dimoun ki mo pou donn sa bouse ki mo pou tranp dan pla la, limem sa." Zezi pran enn bouse dipin, li tranp dan pla, li donn sa Zida, garson Simon Iskariot. Kan Zida finn pran sa bouse dipin la, Satan finn rant dan so lekor. Zezi dir li, "Seki to ena pou fer, fer li enn fwa." Okenn parmi lezot ki ti atab pa ti konpran kifer Zezi pe dir li sa. Tou dimoun ti kone ki Zida ti gard larzan, labours, e zot ti panse ki Zezi pe dir li aste kiksoz ki pou servi pou fet, oubien al donn bann pov kiksoz. Zida pran bouse la, li manze, apre sa, li sorti. Ti dan marenwar. Letan li finn sorti, Zezi dir avek lezot 11 apot, "Asterla, Garson Limanite pou rant dan laglwar e Bondie Papa pou gagn so laglwar an li. E si Bondie gagn laglwar an li, Bondie pou donn li osi laglwar, e li pou donn li sa laglwar la biento. Mo bann ti zanfan, mo ankor avek zot pou enn ti moman. Zot pou rod mwa. E parey kouma mo finn dir avek bann Zwif, la kot mo pe ale, zot pa kone, asterla mo dir mem zafer avek zot osi." Simon Pier dir li, "Segner, kot to pe ale koumsa?" Zezi dir li, "To kone la kot mo pe ale, to pa pou kapav swiv mwa asterla. To pou swiv mwa pli tar." Pier dir li, "Segner, kifer mo pa pou kapav swiv twa asterla? Mo dispoze donn mo lavi pou twa." Zezi dir li, "Twa, to pou donn to lavi pou mwa? Anverite, anverite, les mo dir twa, avan ki kok sante, an trwa fwa to pou fini dir ki to pa konn mwa." Anou aklam parol Bondie. Alor, mintnan, mo invit zot partaz ant zot, an fami, enn mo ou enn fraz ki tous zot dan sa pasaz la. Alor, kom dabitid, mo pou donn zot enn de ti indikasion, apre, enn de ti leklersisman pou zot kapav pran letan pou gout parol la an fami. Premie dabor, mo finn dir zot, nou pe lir dan Sin Zan sapit 13. Savedir, kouma finn deza explik zot, dan Levanzil Zan, apartir sapit 13, nou rant dan lezevennman de la Pasion, avek le dernie repa. Se tre kirie ki Zan pa rakont nou le repa mem, me li rakont nou seki finn pase pandan sa repa la. Dabor, enn zes ki bien inportan, ki nou pou komemore sa semenn la, zedi, se li lav lipie so bann disip. Pi, li rakont nou tou le diskour ki Zezi finn dir so bann disip pandan sa repa la. Alor donk, vwala kot sa pasaz la sorti. Se enn moman kot Zezi deza atab avek so bann disip, e seki Zan pe rakont nou, donk, li pe pase pandan se repa. Alor, mo pa pou donn zot boukou de pwin deklersisman, sinpleman mo ti a kontan atir zot latansion. Yer, mo ti atir zot latansion lor parfin ki ti ena dan lasal kot Zezi ti pe pran enn lot repa avek Lazar e so fami. Azordi, mo ti a kontan atir zot latansion lor bann gou. Nou kapav imazinn latab kot Zezi pe manze avek so bann disip. Ki bann zafer ki deza ena lor sa latab la? Dabor e avan tou, ena lagno paskal ki zot inn roti. Pa kapav selebre Pak san lagno paskal. Se sa ki Bondie ti dir avek lepep zwif ki zot bizin fer avan zot kit Lezip e ki zot bizin kontign fer. Li donn zot bien so deskripsion. Donk, nou kapav imazinn ki lagno paskal la lor latab e ki deza bann disip e Zezi otour latab avek parfin sa laviann griye la, li pe amenn enn gou dan zot labous. Answit, pou ena osi dipin san levin. Kapav nou tou konn gou dipin. Se dipin san levin ki bann la pou manze. Kone, zot pou manz dipin, zot pou manz bann lerb amer, parski pou bann Zwif, kan zot selebre Lapak, se touzour pou rapel, non, sa, lasorti Dezip. Ki manier zot ti pe sove, zot pa ti pran dipin ki finn fer avek levin, me zot finn fer dipin san levin. Donk, kan nou selebre Lapak, bann Zwif servi ankor enn fwa dipin san levin. Epi, dan le liv de Moiz, ena osi sertin indikasion ki zot bizin selebre Lapak, zot manz bann lerb amer pou rapel zot lasoufrans ki zot finn viv pandan, dan nou kreol nou dir letan bargoz, non? Kan zot ti dan Lezip, kan zot ti pe pas mizer, zot ti pe viv lesklavaz, hein, ki kit enn gou amer dan zot labous. Alor, pou rapel se gou amer ki zot finn viv, donk, sak lane, kan zot selebre Pak, zot manz osi bann lerb amer. Pi, biensir, dan tou repa zwif, pou ena enn koup divin. Donk, zot pou gout osi divin. Alor, nou osi parey, hein, seswar, kouma mo finn dir zot yer, zot inn prepar bann zafer ki zot abitie goute dabitid. Me kan nou get dan sa pasaz la, non selman ena dipin, divin avek bann lerb amer, me ena plizier kiksoz ki donn enn gou dan labous. E lor la ki mo ti a kontan atir zot latansion pou invit zot gout sa parol la zisteman avek tou zot leker. Ki ti kapav pe pase dan leker Zezi dan sa moman la? E ki gou sa amenn dan so labous? Dabor, li kone ena lasoufrans pe vini. E deza, san dout, dan so labous, le gou amer de lasoufrans prezan. Nou osi, kan nou pe prepar nou pou selebre Lapak, anou pans tou bann zafer ki amenn enn gou amer dan nou lavi. Tou lasoufrans, lamaladi, tristes, tou bann kiksoz ki fer nou soufer. San dout, dan labous Zezi, ena osi enn gou ak. Nou gagn sa gou la kan dimoun trair nou, kan dimoun, koumadir, desevwar nou. Mazinn tou bann desepsion ki nou kapav finn viv. Koz desepsion, souvan nou pans bann desepsion amourez, hein? Ki manier ant mari, fam, fianse, kapav tronp zot kamarad. Me, mem si nou ankor zenn, nou kapav parfwa desi avek latitid nou bann paran. Si nou ena enn paran, nou kapav desi parski nou bann zanfan pa pe swiv semin ki nou ti kontan montre zot. Epi nou zanfan, kan nou al lekol, parfwa nou kapav desi parski nou pa gagn bann rezilta ki nou espere. Nou grandi, epi nou rod enn travay, nou pa gagne. Enn gran desepsion sa. Sirtou kan nou trouv lezot pe pas avan nou, lezot ki pe gagn zot par e nou, nou pa gagne. Nou fer fas bann diskriminasion. Kapav desi, non? Sa amenn enn gou ak dan labous. Epi kan nou kamarad, parey kouma Zezi, sa moman ki li pou viv la, ena sa gou traizon so bann kamarad. Enn ki ti pros avek li, parmi so bann 12, so 12 ki li finn swazir, zot tou pou sove. E Pier, Pier ki dir li, "Segner, mwa, mo dispoze donn mo lavi pou twa." Al gete, al gete. Samem dimoun la dir Zezi, dir avek bann la, "Mo pa konn li sa boug la. Mo pa konn li." Imazinn ki gou ti kapav ena dan labous Zezi dan sa moman la. Bann frer, bann ser, nou osi, nou pe travers bann moman de soufrans, bann moman de desepsion ki parfwa donn nou degou, fer nou parfwa anvi vomi. Me erezman, Zezi invit nou gout so parol. Mem si parfwa, se vre, parol Bondie, li pa fasil, hein? Me mo ti a kontan sinpleman sit le psom ki dir, "Bondie, to parol amenn enn gout dimiel dan mo labous." Zezi invit nou manz so lekor, bwar so disan. Alor, anou akeyir gou lavi ki Zezi donn nou, ladouser so prezans, ladouser so lamitie. Pran nou moman de silans, kom dabitid, parski se Zezi ki pe invit nou azordi. Vini, zot va goute. Vini, zot va trouve. Zot va gout mo prezans, gout mo parol. Pran enn moman de silans, nou va ferm lizie e nou les Bondie koz avek nou. Mo pou vinn zwenn twa dan silans to leker. Mo to lasirans, pa bizin per. To pou tann mo lavwa, tomem mo premie swa. Ouver to lizie, rekonet mwa. Mo amenn lesperans kot ena dezespwar. Momem lalimier dan marenwar. Kot ena lasoufrans, mo amenn gerizon. Lor miray mo leker, mo'nn mark to nom. Pa bizin to per, mo mars avek twa, mo donn twa mo pardon. Donn mwa to lame, les mo kondir twa, mo tir twa dan to prizon. Mo lebra ouver, vini repoze, pa bouze, ekout mo sekre. Mo bien kontan twa, mo viv zis pou twa, wi vremem to tou pou mwa. Mo pou vinn zwenn twa dan silans to leker. Mo plant mo lakrwa lor to kalver. Non, napa bouze, ekout mo sekre. Mo bien kontan twa, to tou pou mwa. Mo bien kontan twa, to tou pou mwa. Alor, bann frer, bann ser, mo invit zot asterla, partaz ant zot, partaz avek bann manm zot fami, seki Bondie finn dir zot pandan se tan de silans. Ki gou li finn met dan zot labous, ki gou li finn met dan zot leker. Ale, mo les zot enn ti moman, zot partaze, epi nou terminn lapriyer ansam. Alor, kom dabitid, nou pou termine avek nou lapriyer. Mo les sakenn dant zot dir an fami so lapriyer, spontaneman. Nou kapav partaz nou lapriyer. Pou ma par, mo ti a kontan invit zot, nou priye pou tou bann dimoun ki mo finn mansione dan le ti partaz ki mo finn fer taler la. Spesialman bann dimoun ki dan enn soufrans. Mo pans an partikilie bann dimoun ki dan lopital, ki lwin avek zot fami. Mo pans bann dimoun ki pe travers enn moman de dey. Pans bann dimoun ki finn viv enn desepsion. Mo pans bann dimoun ki dan langwas, pou bann diferan rezon ki nou finn evoke. Mo pans bann dimoun ki pe viv bann moman difisil. Swa mo ena enn panse spesial pou bann kamarad ki pena enn lakaz, bann dimoun ki dan lari. Bann dimoun ki pe sibir tou sort kalite inzistis, diskriminasion. Pou tou sa bann dimoun la e pou noumem, anou tourn ansam ver Bondie nou Papa e nou dir li: Nou Papa lao dan lesiel, sanktifie to nom, fer to regn vini, realiz to volonte lor later kouma dan lesiel. Donn nou sak zour dipin nou bizin. Pardonn nou nou pese, kouma nou pardonn bann seki finn ofans nou. Pa les nou tom dan tantasion. Tir nou dan lemal. Nou tourn osi ver Lavierz Marie e anou dir li, anou demann li ansam, priye pou nou. Je te salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, ton enfant, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, prie pour nous pécheurs, maintenant et à l'heure de la mort. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Amen. Avan nou sant le shan final, avan nou termine, mo ti a kontan sinpleman rapel zot ke demin swar, merkredi, touzour a 7 er, nou ena randevou donk pou nou priyer an fami pandan set Semenn Sint. Nou pou gout ansam parol Bondie e mo pou invit zot sirtou viv enn moman de pardon. Donk, la, mo pa donn zot okenn direktiv pou prepar kiksoz, me panse zot mem, hein, ki zot kapav aporte pou selebre le pardon. Parmi lesoz, mo invit zot aport enn bol delo. Poz lor latab. Se tou. Right? Donk, mo kone nou pa pou kapav viv le sakreman de pardon, nou pa pou kapav viv nou selebrasion penitansiel kouma nou abitie fer tou le lane, me a demin, donk, pou se tan de priyer penitansiel. Mintnan, mo invit zot, nou terminn ansam avek le shan final. Met to lavi an nou, met to lespri an nou, anflam nou avek to lamour, Segner. Ansam. Met to lavi an nou, met to lespri an nou, anflam nou avek to lamour, Segner. Met to lavi an nou, met to lespri an nou, nou kont an twa, Bondie Sover. Bondie fidel, to parol laverite, nou ena konfians dan tou seki to fer. Lor bon, move, to soley li leve, to lamour ranpli liniver. Wi, met to lavi an nou, met to lespri an nou, anflam nou avek to lamour, Segner. Met to lavi an nou, met to lespri an nou, nou kont an twa, Bondie Sover. Nou kont an twa, Bondie Sover. Nou kont an twa, Bondie Sover. Voilà. Bonne fin de soirée à tous et à demain, 7 heures.